Bia kä mal kä Nuɔr Online kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ liŋ ca naath cop kɛ ŋuan bär gua̱a̱th mi tɛr kɛ mun luaak Kuɔth thi̱n rɛy wec kä Juba. Jɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lɛr mɛ lɛr mi ci kɔn liŋ kɛ kɔr ca̱ŋ pay wä. Ɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuɔr Online go̱rɛ bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bä bi nyuak bä ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr bi kɛn cua cup guänh ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn cia liŋ ɔ kɛ thäny den ɣöö ca ni ti cop ŋuan ca kɛ bär. Banɛ jɛ lat. Rɛy rɛ̈ɛ̈k in di̱t ni jɛn kä South Sudan ni Juba ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n, tëëkɛ ko̱r muɔ̱ɔ̱n mi ca tɛɛr ji̱ luaak Kuɔth kɛnɛ kumɛ. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ ca nɛy ŋuan moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n. Ca lat ɣöö ci ram kɛl mi ca wä mam piny ɛ dɔw, li̱w, ɛ ram ɛn ca wä mam piny ca lat ɣöö ɛ dhɔl mi tɔt, kiɛ ɛ gat mi tɔt ɛlɔ̱ŋ mi dho̱l duel gɔ̱rä, mi jiɛɛr rɛy duel gɔ̱rä ca lat ɣöö ci dɔw ɛmɔ ci wä pɛn kä jɛ ɛn täämɛ ci yiëëdɛ jɛn cɛ jiɛɛn kiɛ cɛ li̱w. Ca lat ɣöö ci kumɛ mɛn te kɛ luk ŋok ɛn ɣöö ba mun ka̱m kumɛ cua dee ni cu la̱th gua̱a̱th ɛmɔ kiɛ police ni ca la̱th gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö ca ji̱ luaak Kuɔth cakɛ nhök ɣöö dee kɛ la pal rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ kɛ ɣöö ci kɔɔt cɛ jɛ ŋok kiɛ gua̱a̱th ɛn la luɔ̱k lat kɛ thi̱n ci kɛn ŋok mun ɛmɔ ca mun kumɛ. Ca lat ɣöö ɛ ram kɛl kä ji̱ luaak Kuɔth yɔ̱ɔ̱t kumɛ mac ɔ kä cu kumɛ mac cu loc. Ca lat ɣöö ɛ ram ɛn la raan luaak Kuɔth ɛmɔ, cɛ police ni cɛ kɛ dua̱a̱c mac. Ca lat ben ɣöö jɛn kua̱c kɛ puɔ̱nydɛ duŋdɛ ɣöö ɛ ram kɛl kä ji̱ luaak Kuɔth ɛn mɛn tok mac kɛ yuat, ci kumɛ South Sudan tok ɛmɔ kiɛ police ni. Ca lat ɛ kuäär police ni ɛn ɛmɔ. Ca lat ɛ ram ɛn la pastor ɛn ɣöö ca ji̱ luaak Kuɔth dɛ ti cuɔp kɛ nɛy rɛw ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ ca kɛ ba̱r ɛ dec ni ɛn täämɛ cɛ lat ɛn ɣöö ka duel wal. Kä nɛy da̱r rot kɔ̱kiɛn wa kɛ nɛy raar tin kɔn te wä dɔɔk mam ni kɛ piny mɛn kulɛ tekɛ dho̱l ɛn tɔt ɛn dho̱l duel gɔ̱r mɛn ca mam piny ɛ dɔɔk ɛmɔ. Ci pastor lat ɛn ɣöö ɛn kumɛ South Sudan, kɛp kɛn mun luaak Kuɔth kɛ buɔ̱m ɛ thilɛ ŋuɔ̱t mi lar jɛ ɛn ɣöö ba mun ran ba jɛ mac kɛ buɔ̱m kiɛ ba jɛ mac ɛ kumɛ. Ci pastor lat ɣöö bɛ luk wä lɛp nhial kä East Africa Court rɛy wec in cɔal kɛ Tanzania kɛ ɣöö jɛn ca thuɔ̱k lat ɛ kumɛ South Sudan. Kä ca mundɛ ca yɛ ku thuŋ ka̱n kä jɛn ɣöö ci riɛk cɛ thuŋ tuɔɔk ɛ ca nɛy cop kɛ ŋuan ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n kiɛ ca kɛ ba̱r thi̱n kä ci ram kɛl ci yiëëdɛ cɛ wä tɛth niɛn kiɛ ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn kiɛ jɛn cɛ li̱w, kɛ kui̱r kɛ mi naan ca lat kɛ jɛn kui̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ɛn mun luaak Kuɔth ɛmɛ, ɛ mun mi ca lat ɣöö go̱rkɛ jɛ ɛ kumɛ South Sudan kɛ ɣöö ca lat ɣöö nɛmɛ ɛ mun South Sudan, ɛ ci mun ɛ luaak Kuɔth. Ɛn nɛmɛ cɛ riɛk mi di̱t cɛ jɛ nööŋ, ɛ jɛ lɛ da̱a̱n i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, biɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.